nou bizin kapav ena laresers neseser, nou bizin kapav ena linformasion pou kapav prouve sa. E donk, azordi, nou bite lor sa staz sa. Gouvernman pe dormi ar sa rapor la depi 2016, pa pe fer nanye depi ki depar PMSD, e li pa finn nonpli met lefektif neseser. Nou konpran Misie Armon, so kes form parti sa bann 42 ka la, e la nou reitere nou soutien a lakoz. E nou reitere lefe ki azordi, biensir, pou ena enn kontinite dan seki nou ti'nn koumanse. Azordi, dan lopozision, nou pou interpel le gouvernman, wi, me demin, an gouvernman, nou pou fer an sort kontigne etablir seki, met lefektif ki bizin, met lefon ki bizin, fer an sort ki tou dimoun isi, sa 42 personn la, an priorite, gagn gin de koz, kapav gagn lazistis, e se sa le mo. Kouma inn rekomande par Land Reform Commission, ou dakor, li bizin met Land Court la? Ou kone, mo panse sa bann ka la telman konplex, li nesesit telman de travay preliminer pou nou reysi prouv sa zafer la. Mwa, mo dakor avek sa propozision la, personelman.